Adik siapa namanya? Dira. Oh, Dira ya, Dek. Adik usianya berapa tahun? 5. 5 tahun. Adik masih batuk nggak? Masih. Oh, masih ya, Dek. Mau nggak kita belajar cara nafas dalam, Dek? Mau nggak? Tahu? Wah, mau ya, Dek. Nah, kalau gitu, ayo kita lakukan sama-sama. Ayah. Ayo, tarik nafas dalam-dalam, Dek. Tarik nafas, Dek, dari hidung. Tahan, batukan. Ulang lagi, Dek. Ayo, tarik nafas. Pintar sekali, Adek. Pintar sekali. Adek sukanya makan apa, Dek? Wah, es krim ya, Dek. Nah, Adek suka makan es krimnya sering atau enggak, Dek? Sering. Nah, kalau Adek makan es krim sering itu Dek, nggak boleh. Tapi Adek boleh makan es krimnya, tapi jangan tiap hari. Nah, sebaiknya Adek makan sayur-sayuran, Dek. Tahu nggak sayuran? Ya, pintar. Nah, Adek suka makan atau minuman yang dingin, Dek? Suka? Nah, jangan, Dek. Adek sebaiknya makannya yang hangat-hangat. Biar tubuh Adek tetap sehat. Adek paham nggak, Dek? Paham. Wah, pintar sekali Adek Dira. Menggunakan teknik tadi bisa kita ulangi, Dek? Bagaimana teknik tadi, Dek? Mau nggak? Tarik napas dulu, Dek. Tarik napas, Dek. Baru batuk kan? Pintar sekali Adek Dira. Tos dulu pintarnya. Bagus. Nah, Dek, tadi Ayu sudah jelaskan batuk efektif dan makan yang sehat. Baiklah, Dek. Kita sudah selesai ya, Dek. Nah, kalau Adek mau bermain, silakan lanjutkan ya, Dek. Ayo permisi, Dek. Oke, Dek. Tos dulu, Dek. Hop. Pintar. Tepuk tangan, Dek. Perkenalkan Mbak, saya kakaknya dari adik Dira tadi. Begini Mbak, Dira itu sempat pokoknya sering demam, panas terus badannya. Nah itu cara mengatasinya kira-kira bagaimana? Kak, kalau Adik Dira tadi tetap panas suhunya, kakak bisa ambil air hangat, lalu ambil handuk kecil. Nah, nanti kakak masukkan, lalu seperti kompres biasa, kakak peras, lalu tempelkan ke dahinya atau bumbunya, Kak. Atau kakak bisa juga menggunakan buli-buli, Kak, yang itu. Nanti di buli-buli itu bisa kakak buka, lalu kakak tuangkan air hangat. Oh itu yang hangat juga ya? Ya, ditempelkan ke jidat Adek. Juga, Kak, kalau untuk mencegah penyakit ispa mengulang kembali, nah kakak itu bisa juga memberikan Adek seperti makanan yang sehat, suhu lingkungan yang nyaman, atau bisa juga suhu lingkungannya kayak gini, Kak, tidak terlalu panas, tidak terlalu dingin. Lalu lingkungannya harus bersih, Kak, jangan biarkan Adik Dira bermain di daerah yang kumuh ataupun yang berdebu, Kak. Pas kompres saja menggunakan air hangat ya Kak ya? Ya, Kak. Ya Kak, terima kasih ya Kak. Oke, Kak.